Ikamatha video ya musiku la lero mukhala mutadziwa mbiri ya Arthur Professor Peter Mutharika, ndipo mu video iyi munthu amene tizingomutchula kuti APM ndiye bwanji mulole tikhale limodzi. Dzina langa ndine Sam Mavita. Arthur Peter Mutharika ndi mmodzi mwa anthu amene dzina lawo lili mkamwa mwa Amalawi ndi zisankho zimene zangowulutsidwa chakumene, ndipo mu video yathu ya lero tikhala tikuona zambiri zokhuzana ndi pangolini ameneyo amene ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika anabadwa pa 18 Julayi mchaka cha 1940, ndipo iyeyo ali ndi ana akadzi awiri, ndipo mayina awo ndi Moyenda komanso Monique. Iyeyo aliso ndi mwana mmodzi wamwamuna amene dzina lake ndi Mahopera, ndipo anawa anabadwa m'banja lake loyamba limene iyeyo linali pakati pa iye ndi mkazi wina otchedwa Christophine amene anamwalira ndi nthenda ya kansa pa 1 January mchaka cha 1990. Mkaziyo anali wa Katholiki ndipo anali ochokera ku dziko la Caribbean. Iyeyo Peter Mutharika anakhala zaka zokwana 20 asanakwatirenso after kumwalira mkazi wakeyo. Kenaka pa 21 Juni mchaka cha 2014 patadusa zaka zokwana 24 anakwatira Gertrude Maseko amene anali memba wa parliament kuyimirira ku dera limeneli, dera la Baraka. Peter Mutharika ndi memba wa Presbyterian Church, ndipo monga ambiri mukudziwa kale kuti mkulu wake anali Bingu wa Mutharika amene anali president wachitatu wa dziko lino. Ngakhale Peter Mutharika anabadwira ku Tcholo, maphunziro ake a primary anayambira ku Mulanje Mission, koma iyeyo sanangophunzira ku Mulanje Mission kokha chifukwa chakuti makolo ake anali oyendayenda, ndipo iyeyo anaphunziranso m'masukulu ena, ndipo iyeyo secondary yake wapangira ku Dedza. Anthu ochuluka amamudziwa bwino. Mmodzi mwa iwo amene wagwira naye ntchito komanso kukhala naye nthawi yayitali ndi mkuluja wa ndale odziwika bwino amene dzina lake ndi Chakufa Chihana. Mutharika analandira degree yake ya zamalamulo kuchokera ku University of London mchaka cha 1965, ndipo mchaka cha 1966 analandiranso master's degree, ndinso mu 1969 anakhala ndi JSD degree kuchokera ku Yale University imene inampangisa kukhala professor, ndipo waphunzisapo ku University of Dar es Salaam ku Tanzania, Haile Selassie University ku Ethiopia, Reuters University ku USA, komanso National Institute for Training and Research Program for Foreign Services Officer from Africa and Asia kumeneku ku Makerere University ku Uganda. Komanso kuphatikizapo waphunzisapo pa Washington State University imene ndi ku United States of America. Iyeyo wakhalapo oyang'anira maphunziro mmene akuyendera ku University ya ku London yona za economics. Iyeyo wakhalaponso advisor wa American Bar Association Rule of Law Initiative for Africa, komanso kukhala wa mpando wa Institute for Democracy and Policy Studies. Mutharika agwiranso ntchito zochuluka zoti kuti tiyambe pano kuzitchula mukhonza kumangoona ngati tikuwasinjirira bwanawo, koma chili chilungamo ndithu. Peter Mutharika wagwirapo ntchito m'malo ochuluka kuno ku Malawi, ku Africa komanso pa dziko lonse lapansi. Iyeyo wagwira ntchito malo ochuluka. Enanso mwa maudindo amene wagwira ndi monga board chairperson wa United Nations Economic and Trade Commission of Africa. Iyeyo wakhalaponso president for International Third World Legal Studies Association kuchokera mchaka cha 1986 mpaka mchaka cha 1993, kungotchulapo maudindo ochepa okha amene APM wagwira mu nthawi imene anali asanayambe za ndale.
Peter Mutharika atengaponso ma award monga International Jurist Award mchaka cha 2008 ndipo mchaka cha 2016 anatenganso award ya African Leadership komanso Medal of Honor. Iwowa anatengaponso award ija ya Honorary Profession ku University of International Business and Economics ya ku China. Mchaka cha 2018 anatenga award ya Nelson Mandela Leadership ndinso Senior Politics Debate mchaka cha 2019. Peter Mutharika kuno ku Malawi anakhalapo Minister of Justice ndipo nthawi nkuti asanakhale Minister of Education, Science and Technology komanso anakhala Minister of Foreign Affairs kuchokera mchaka cha 2011 kufika mchaka cha 2012. Analinso mlangizi wamkulu wake wa bingu wa Mutharika mu nthawi imene binguyo anali mtsogoleri wa dziko lino kufikira mu nthawi imene bingu anamwalira. Peter Mutharika anayimirira chipani cha DPP pa zisankho cha mchaka cha 2014 ngati president ndipo iyeyo anawina kuchosa pa mpando president wa mu nthawi imeneyo a Joyce Banda amene anatenga mpandowo atamwalira bingu wa Mutharika. Peter analumbisidwa kukhala president pa 31 Mei mchaka cha 2014 ndipo nduna zake anazisankha mwezi wa Juni mchaka cha 2014 chomwecho. Mutharika anatenga udindo wa chitetezo yekha ndipo nduna ya zachuma anali Gudogondwe. Anasankhanso Atupere Molozi kukhala nduna ya zachilengedwe, mphamvu ndi migodi, ngakhale Atupere Molozi analuza ngati presidential candidate wa UDF. Peter Mutharika atakhala president analimbikisa ulimi wa mbewu zosiyanasiyana pofuna kuti anthu asamangodalira ulimi wa foja ndipo mchaka cha 2019 anayimiriranso chipani cha DPP ndipo vice president wake mu nthawi imeneyo anali Chimulirenji. Muzisankho za 2014 nthawi imene Chilima anali vice president wa DPP anakhala vice president wa chipani. Muchaka cha 2019 Peter Mutharika anayimbiranso chipani chija cha DPP ndipo vice president wakale. Mu nthawi imeneyo Saulos Chilima anayima nawonso mopikisana ndi bwana wawo muchaka chimenechi cha 2019. Zisankho zitachitika kunali madando ochuluka ponena kuti oyang'anira zisankho anasinthanisa malizasi kuti aonjezere mbali ya Mutharika ndipo mu nthawi imeneyi achakwera komanso Achilima anakayima ku High Court kuti zisankho zibwerezedwe kamba kakuti mu nthawi imeneyi Chilima anali kuyimirira UTM atangochokera ku DPP ndipo panali udani pakati pa Peter Mutharika komanso Chilima ndipo gulu lotchedwa kuti Human Rights Defenders Coalition kapena kuti HRDC mosogozedwa ndi Timothy Pagonachi Ntambo amene amafuna kuti oyendesa zisankho mu nthawi imeneyo Jane Ansa atule pansi udindo wawo ndipo mu 2020 khoti lidagamula kuti zisankho zichitikenso ndipo masiku okwana 150 ndipo iyi inali nthawi yoyamba kuti zisankho kuno ku Malawi zibwerezedwenso. Mzisankho zechibwerezachi Mutharika anagonja masankho achibwerezawa ndipo Chakwera analumbisidwa kukhala president pa 28 June mchaka cha 2020. Iwowa anakhala president wa dziko la Malawi. Pa 17 July mchaka cha 2022 adachitisa msonkhano wa atolankhani ku nyumba yake ku Mangochi amene Peter Mutharika kumene anazuzula akuluakulu a Tonse Alliance chifukwa cholephera kukwanirisa malonjezano a Malawi mu nthawi ya imene anawauza Malawi mu nthawi ya kampeni ndipo pa tsiku limeneli Mutharika anayankhula kuti chipani chawo cha DPP chizawina masankho a 2025 koma mu nthawi imeneyi Mutharika anali asanapange ganizo loti ayimanso kapena ayi ndipo mu August mchaka chomwecho cha 2020 bungwe la Anti-Corruption Bureau lidayimisa akaunti ya Mutharika kuti awafufuze chuma chawo powakayikira kuti anagula simenti ya ndalama zokwana 5 biliyoni popanda msonkho ndipo pofika mu January mchaka cha 2021 Mutharika anauza khoti kuti awasegulire akaunti yawo koma khoti linakana pempho la Mutharika. Patadusa kanthawi kochepa Mutharika
anazalengeza mapulani awo ofuna kuyimirira ngati presidential candidate ku chipani cha DPP ndi cholinga chokuti azapikisane ndi amene ankalamulira mu nthawi imeneyo a Lazarus Chakwera. Well, nonse amene mukuonera video iyi ndikukhulupirira kuti muli ndi idea yabwino mmene nkhani inathera, chifukwa chakuti zitachitika zisankho za 2020 panakhazikitsidwa lamulo lakuti aliyense amene azavoteredwenso ngati president wa dziko la Malawi akhale kuti wawina ndi mavoti opitirira 50% ya mavoti amene apedzedwa. Like atakhala kuti apeza 50 wina aliyense wagawana 50-50, koma at least pakhale munthu mmodzi amene azachite decide kuti amene alamulire ndi ndani, imene inali 50+1. And zachitika mwayi kuti taona kuti Peter Mutharika 50+1 ija awina ndi landslide. Well, ndikhulupirira kuti nkhani mukhonza kuyisatira bwino ndithu. Muchita rate motani video imene takupatsirani. Ngati mwayikonda lolani tidziwe, chitani like. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatirayi. Bye.